O, Trystan Llyr Griffiths. Sut wyt ti? Dwi'n very good, diolch. O, da iawn, mes, da iawn. Be ti bani de? No, am llawer yn byd. Nes ti watch the game? Do, nes i watcho'r gêm. Bydd y sgwrs yn diwedd? 23-19. 23-19? Oedd hi 2-0 pan nes i adael? So, pwy di hoff play ar chdi? Ar y funud, siwr o fod Dan Bigger. Bigar. Dan Bigar. I pwy mewn chwarae? Nottingham Forest? Gechan. Northampton Saints. Northampton, Nottingham, ydi gan agos. Dwi'n licio Cabango. O, ti'n licio Caerdydd de? Abertawe, paid am mixio hynna fyny. Dwi'n credu ta ti sydd wedi mixo lan gwboi, mae Theo Cabango mar ei Gaerdydd. Theo? Ben, Cabango di Cabango fi. Am beth ti'n siarad? Rygbi, wrth gwrs. Rygbi? Ie, ti'n modd, gêm genedlaethol Cymru. Cymru! Dim ond un gêm sydd i ti. O Gymru fy ngwlad, beth garaf ti, o dreithau o'i rhaid i ffynyddoedd di, mae pob cilfach a chopan llenwi'n halon i, a dim ond un gêm sydd, a honno yw rygbi. Football, Pêl-Droed i'r gora, chwarae bob bydd o nos i bora, gwylio ar y teli neu gwrando yn y car, chwarae yn y stryd neu chwarae yn y rar, dim i Gymru gyfan, yr ifan car bychan, y mawr yr hen, bob gyn a hogan, mae hwyl i watcha, hwyl i chwarae, hawdd i dilyd, hyd noed i erba, gêm o bobl, ond angen pêl, gêm rhyngwladol, sbio Gareth Pêl, neu just fish locken, ar hwen y gad, Cymru ar tap eich bod ni'n wlad mor fach, Afgon, Europa, Copa America, Olympics, Euros, Cymru Premier, Champions League, a cwpan y byd, Pêl-Droed i ben, dwi'n cael ei gyd. Gareth gad y ddwli ddyn, does dim byd mor ddi a gwyn, mae Pêl-Droed yn gêm o dwyllo, deif o rowl o pawb yn cwmpo. Ond ar rygbi does dim byd aflan, y gêm i'r teulu cyfan, y gêm i blant os Cymru o fi'n siŵr. A hoff gêm ein harwr mwyaf, Eglyn Dŵr. Ti'n siŵr efallai wych rygbi oedd gêm Cymru am eitha hir, a mae Cymru wedi symud ymlaen i'ch beth nesaf, mae na fwy ni'n ysgrums a peli siarp fwyaf, ti'n mangan het gennym pedr a cyfrifiannau i fwynhau gêm Pêl-Droed a dall pwy sy'n ennill, cais werth pedwar a penalty werth 2, drop gol yn un ond gydyn pasio ymlaen, ond mae Pêl-Droed yn haws achos mae gol werth gol ac mae'n 2-0 i Gareth os ti'n cadw sgor. Rygbi yw y gêm i foneddigion a boneddigesau gêm barchus a chwrfforol gwthio'r corff i'r ffrindiau. Rygbi yw y gêm i foneddigion a boneddigesau, rygbi yw y gêm sy'n dangos ni'r Cymru ar ein gorau, does dim dwywaith mai.